Od ovog jula na ulazu u studenski dom Rifat Burđović prvo srećete murala Novaka Đokovića i Nikola Jokića. Radio ih je Andrej Kolosov sa osam pomoćnika. Najinteresantnije u ovom muralu prvi put dešavalo što deo radio roboprinter. To je neki aparat koji je crtao, zbog toga mi vidim taj hiperrealizm. Ali posle robota morali svi da slika, da, da završaju. Ее интересно, что о, добротворный рад. Я сам написал на инстаграму, кое жили до да помогни, и наявила около 8 людей, которые долазили у 4 утра да поможет у израдового этого То Это фантастично. Да ослика мурала помогло ему и стечено знание, потому что пресадочник студировал еще три факультета. Я сам в початку завершил маркетинг, потому за то, что то, как тата и майка мои рекли, Можешь да завершишь что-то Осбильда, после идей как у Я завершил маркетинг и экономику, после писал PhD uh, культурологию, студировал сам uh, кул, uh, граффити-культуру, потому что мне baš было интересно, как появилась эта культура, как и рекол Пастернак, желаем в каком делу, да дадим фундамент. После этого студировал фреску и иконопись. Uh, i sad studiramo teologiju. Trenuto je na master studijama Pravoslavno-Bogoslavskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. U ovoj godini ja sam upisao master, u ovoj godini isto završio osnovnu studiju. Teško mi daje se neki dugo, nisam mogo da položim stare grčke, to je za mene katastrofa, još loše znam srpski i stare grčke. I moji planovi je da živim u Srbiju, da postanjem srp. <laughs> Andrej je uradio ikonu Svetog Save koja se nalazi na ulazu u dom.